Cześć, tu Ernest. W tym filmiku pokażę wam garść wycieków zapowiadających nam powrót pana Pomidorka. Zanim sezon 5 wszedł w życie, co kilka dni z mapy zostawały pożerane przeróżne elementy przez anomalie. Zniknął na przykład pan Burger z Lepkiego Lasku, czy znak motelu na północy mapy. Jednak najbardziej tragiczną stratą okazał się być pan Pomidorek z pomidorowego przysiłka. Po starcie sezonu 5 powrócił pan Burger, ale nadal nie wiemy, gdzie wcięło pana Pomidorka. W grze pojawia się jedynie jako skin albo bryloczek w wózkach glyfowych. Na szczęście, ostatnio wykopane z plików gry informacje podpowiadają nam, że pan Pomidorek jednak powróci na mapę. Dokładnie 10 dni temu, Cross na swoim Twitterze udostępnił swoje znalezisko z folderu zawierającego elementy wyslojów widmowych wzgórz. Po którejś z aktualizacji pojawił się tam model zatytułowany Statua Pomidora. Wyglądało na to, że rzeczywiście powróci, ale jako kamienna ozdoba postawiona na jego cześć. To nie wszystko. Dzisiaj Fortnite Battle Royale League zdał nam znać o jeszcze ciekawszym znalezisku. Na liście wydarzeń nadchodzących do świata Fortnite Battle Royale doszukał się wydarzenia nazwanego S5, czyli sezon 5, Oddity, Tomato Tell. A ustawione jest na u nas w Polsce 20 sierpnia o północy, bo pamiętajmy, że wydobywców danych i nas różnią strefy czasowe. Nie wiemy niestety, co to dokładnie oznacza, jednak słowo tomato podpowiada nam, że możliwe już wkrótce na mapę powróci legendarny pan Pomidorek. Prawdopodobnie przyniesie go nam portal lub wyskoczy z wyrwy na niebie w 100 razy większym rozmiarze... albo nie. Po prostu wróci gdzieś na mapę. Może pojawić się jako nowa ozdoba w widmowych wzgórzach lub gdzieś na górce podobnie do Burgera. Ponieważ zanim rozpoczął się jeszcze sezon 5, wszystkie modele w plikach gry ze słowem Oddity w swojej nazwie były albo porwane przez portal, albo pojawiały się na mapie dzięki portalom. Więc możemy być pewni, że tutaj też wezmą udział portale. Pozostało tylko czekać. I to tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w busie bajowym.